Já, við vistum þetta annars út í lokin en þetta var nýrjátt leikur í rauninni fram að síðasta leiklutanum þá fórum við að lenda í villvandræðum og þær fóru hitt á skotunum sínum það var svona það sem að gera gæfumuninum í lokin Jú, við erum alltaf með umlið en ég hugsa að við eigum alveg að geta átt þær í góð, þú veist, á góðum degi, sko Já, nú missið þið hérna Nú eru bara að saka tölfræðarforritinu sem ég var að skoða Já. Það eru þið einu tveir leikmenn hjá Keflavík sem eru skráðið sem framherjar Það er skoðs Er ekkert erfitt að missa þriðja leikmanni sem var þá Bryndís út? Eða skoðs? Í rauninni var við náttúrulega mistum helling þegar Bryndís fór yfir Snæfell En við verðum bara þétt okkur og stíga bara upp í staðinn og sýna bara hvað við getum gert Hvaðlega Þú fáið þau Hauka næsta leik Liðinu sem er spáð hérna Spáð eftir setinu eitthvað, spáð öðru setinu hérna, hafið þið eitthvað spilað þær núna í haust? Við spiluðum við þær í Lengjubikarnum, úrslitaleiknum Töpuðum faraleik sem var okkur erfur En ég hugsa, ef við stöndum okkur bara vel og spilum okkar leika þá hefum við alveg góðan sensi þær